Anya laki din! Nanang, apay ayan kinalabaga t-shirt ko dito eh. Ay, jak amaw. Jak mo nakit-kita da ita nalabag at t-shirt mau. Laba ako madayay, ta inusar ko iti makalawas. Ay unay mutten ay ata makalawas. Barbaro nga min dayay at t-shirt ko, nanang. Kan may isa, talaga branded. Anya abranday. Jay at danagan na isuan ang ina. Ay katdamagam to ni Erika, anak ka. Rimwar ka. Sus, ang mga no insuot naman ang t-shirt ko. Marwaman iti kastangar aramiden na. Anya ti panag ko ng pare. Napurmaak matlaan. Nalabaga t-shirt. Nangisit a pantalon. Ay no, nagpurmakan paray. Ituloy mo mo't Ibabam ti panagkitan pare. Apaw! Pati sapatos mo paray. Bagbagay mo Branded na ita. Nangalaang mo iti pinanggatang mo iti dayta. Awan mo trabaho paray. Adda trabaho ni Manong ko Winangam awan mo nga rod trabaho. Adda trabaho ni Manong ko. Isu akabailan na ti gumatang ka dagito branded agamit. Kastagayam. Kaya't mo asawain, ginatang na dagita, paraking ka. Ay, nagswerte ka mo tinno kasta paray. Anya ginatang? Binulod mo king na. Ay, imbagman pabulod na king ka. Sus, inlibas ko kiti Imbagman sa nga agungay. Agunget tulaang angam nausar kong tumatay. Ay, agoray ka man paray. Ay. Apay gama nagpurma ka iti kastaw na. Ay, kwa paray. Mapan ko arman ni Cheryl. Anya, ni Cheryl. Jay muse mi iti elementary kami. Ay, nagpinta sa balasang na jay paray. Iso nga rod amapan ko arman. Paray, kaduanak man nga rod. Ay, sapay adda ko mapapanak ita paray. Kaduanak matin Inton agkasar kami kini Cheryl. Uray iawid mo to dya ulo ti baka kan babawi. Ay, sos, agkasaran ti bagbagang paray. Kit di mo pa'y narugyan nga inaram. I love you, Cheryl. Ay ayatan ka. Mahal kita. Nagkurni ka matan nga agsasao, Eric. Naskan ngayib kas ko ti puno arik nakan ka. Tatalagang agayatak unay. Nakapimpintas ka ngamin. Ay, ikanak pa'y itinananay apanawan nga agpanunot, Eric. Wen ngam di mo mat kumabaybayagan ate agpanunot. Tatalagang nga I love you. Apay, napananday ta nga Eric, di mo't lagawi din. Kuna na ka tama pa nag-aram. Agaram, awan to pa'y trabaho na. Agaram, sus, dilagbayin. Bayam ka dilatan. Inusar na pa'y mo't nga ron dagiti branded agam gamit ko. Kunak man no jay laang t-shirt mo tinusar na. Saan na nang inusar na di pantalon ken sapatos ko. Ay kat pasensya am latan na anak ko. Ay sus, saan ko ang mapasensyaan dayay? Makaungeta ka talaga. Kaya't nangarod mo ti makaasawan. Urayek, tagtungtong kami itinalapat. Sana mabalin day tangar aramitan na. Nay, ison samot tanday ta sumungad. Nasaya at talagawid kan. Manong. Amo Manong. At daman namnamak kini Cheryl. Ay kat. Nasaya at ano kasta nakaw. Ikatamda kita inusar mo agamit ko. Aguray ka mat Ikatamon taing kalabaan. Ay sus, apay Manong. Di mo kaya tadanggan anapanak nagaram. Nagpuskol day tarupam amapan agaram. Awan mo't nga rod trabahom. Dagita usaram, kukwak amin dagita. Ibagam tukit di iti armam. Nga inlibas mo amin dagita inusar mo. Gamit ko amin dagita. Magsakit matengag sasaon ni Manong, nanang. Ay di mo nga min usaran dagiti gamit na. Taginatang na dagita. Gapo ka di tawan trabaho?
Awanan karbangak nga garam. Ay katagbiro ka ngamin nagadudita mabali na pagtrabahoam. Gapukin ni Cheryl ngay ayatek nanang. Sige, ikarigatak ti agbiro kiti trabaho ka. Kasta tapno makagatang kamot kadagiti kayat mo. Kansaan mo nabulbuludin dagiti gamit ni Manong Mau. Into natatrabaho ka nanang. Pasig tumat abranded dagiti gatangak agamit ko. Ay katagbiro ka pa'y mo't iti trabaho. Wan nanang. Ngamlaba ampay dagita gamit ni Manong mo nga inusar mo. Tapno saan nga adda nga gungal. Agar-aram gayong kanta ni Eric. Apay, itala ang ngamong. Una, taiso ti inchat mo kanyak idirabi. Pudno, imay nakpinasyar. Cute ni Eric. Natayag. Kayat ko jay siding ijay ping-ping na. Pagbagay na niya. Kan, nagporma si ka. Talaga? Wan, puro branded dagiti gamit na. Kahit anyangay. Dandani ka din agbalin ada kayon. Panagrik na kat. Wan, kayat ko ni Eric. Ala, labak man layan dagiti bato ni Manong ko. Tapno pabuludan naktumanan. Anya pabuludan? Kano saan ka bumulbulot kanyak? Liblibasem nga us-usaran dagiti gamit ko. Saan mat amanong? Labaam analaing dayta. Hala, nangro na dayta t-shirt ko. Ah. Nagbanglon oh. Ang apay kasla. Ni kasla niya. Ni naganglit mat tantoy t-shirt mo manong. Ah, kadno si katin agus-usar. Kitaan na kini kasta. Hala, labaam kidi analaing. Tapno maikat ti angot na. Nalpasa ko na naglabananang. Mapanak mo nagbiro kiti trabahok. Ay kasta anak ko. Inkagbiro kiti trabaho. Nas ka na makabiro ka kiti trabahok. Para iti masakbayan mi kini Cheryl nanang. Sapay kumata makabiro ka dagaws. At umatiyan mo katrabaho nanang. Diyak lang nagbirbiro kiti. Tawan inspirasyon ko. Ang itataadan inspirasyon ko. Mapana ko nagbirok. Sigay, lalaing anak ka. Si kakadiji gayom ni Eric? Wan, siya yan ang kadwa kayong kuana na panagara medyo balayaw. Oh, wan. Malagip ko ngagpaiso. Apay ka di. Pakumusta am to Ibagam welcome lata nga umay balay. Ay, wina. Makadanon day takin kuana. Ay, kaano kayong tumanin nga agpasyar ngay? Ay, damagag to pa kayong kuana Busy nga mingkay. Busy iti anya. Busy iti trabaho na. Ay, naggagat man no kasta. Uy nga rod. Ngam, si kakano ti inspirasyon na iti panagtrabaho na. Ay, talaga? Ay na, ad-ad damanin amain labak kan kuana iti kastaan na ibagam. At ang trabaho ni ading mo nga iray. Nasaya at matano kasta. Magatang namutan amin akayat na. Una, tapno saan nan alibasan dagiti gamit ko. Ang mga noo mo na pa'y ang mga asawa ni Eric ngam sika. Wala tananan. Sa anak mo't amakin inun na kin. Apay ngamin ay ang aging gaita kat di ka mo lamang asawa na nakaw. Ninanang mo't, apurado kayo manayin. At damot trabaho. Guwapo ka mo't iti panagkunak. Agaram ka ngamin akas laki ni Eric. Aray, mapantantumanan pa siya rin ni Cheryl inton rabi eh. Ay, kitwa na paray. Day talaga ayam. Anya ti panagkunang pare. Sungbatan nak to nga tamatan. Sumbatan na kan paray. Kitno birok-birukin na ka.
Kasta ka di? Wun. Sino mo ngay ngamin ti balasa ka saan ama in love king ka? Kini, nagwapo ka paray. Kaputad dan trabaho pare. Saan ko nabulodan ti gamit ni manong ko? Kabaila akong ti gumatang iti bukod ko abado ken gamit pare. Kasta ti malalaki paray. Pare, agkalingutan ako tayo. Nay, apay ngay. Daytoy sa pusok nga agayat kin ni Cheryl. Anya laki din aya. Ag-relax ka lang paray. Ay, nasayaat man, ta nakaumay kayo. Umay ka manan pa siya rin, Cheryl. Agtugawak diti abay mo Eric. Uwan tapno manggag mo yayara sa asko kan ka. Anya nga tiyara sa as mo kanya. Iyara sa asko nga. Ay ayatan ka unay, Cheryl. Nagkurni ka talaga? Awan ka diti maangot yo? Andiyan ay tamang angot mo, Cheryl. Nabanglo ka di? Uno nabangsit? No nabanglo? Sigurado asyak dayta. Ang no nabangsit? Dayto'y kaduak dayta. Apay ngay makasta ti bagbagan paray. Di na mo papasulin na. Adda agat kilikili. Ay sana siyak dayta. Ay, adayo ka na kayo paray. Di na papasulay. Sapay mata turn off unay iti lalaki nagpigsa ti kilikili power na. Ay sus, delikado kan paray. Ay siyak. Ay ayada kilikili power na. Sika! Siyak? Ay, nagpigsa. Ay no, nagsakit agong ko. Pare, ay, mabain akon. Agawitan pare. Agawitan. Apay, saan ka mga agtagtaga rin paray? Agpampanunot ak nga rod pare. Anya nga ti pampanunutan. Awan mo't di angot yung kilikili-kili. Ang ita, agdamat din pare. Naangot ko mo da ita. Ang jakon imbagaking ka. Ita, ni Cheryl tinakaangot. Na-turn off ka niya kon pare. Kay, bastard ka nga tan. Ay na, nagsakit matan di pa nakabasted ko no kasta. Gapulang iti angot ti kilikili, mabasted ah. Ayan ni Manong nanan. Apay. Kunam lano asino ka nga birok-birok kanya. Basol mo, no apa yan nabasted aki ni Cheryl. Ano ya? Kasano ko makabasol ko? Di ka man nagsaw-saw iti kasta. Kapoy di binulot ko ang t-shirt mo. Adan kimpat nga anglit mo. Imakar kanyak. Ne, tabasol ko ba eh? Dayta ka nga ba, tabubulod-bulod ka iti badaw. Isumat gaya masaan ka makaar-aram iti balasang. Tanapig sa gayam ti kilikili power mo. Nanang, nagmuti pa nagsasaw na. Di na mo arespita rin ti inauna ng miso. Ay, Nagpigsamot ngamin ti anglit mo. Na minsan ko lang inusar ti t-shirt mo. Nakara na katagos. Madaanong ko ti kastoy at taon eh. Lapdan na nanang! Lapdan na! Binasted mo ni Eric. Saan pa'y mutkit di? Anya tinapasama. Na-turn off kan kuana. Anya tinaka-turn off. Nagpigsa ti kilikili power na. Branded ngagpay so yabado na. Nga madamot gayam angot ti kilikili na. Win nga rod, mayat laang akitaan ti porma na. Ay na, gapo iti kilikili power na turn off Ay, nagsakit iti agong. Urayak la maulaw. Kat kasano itan nga eh. Panunutak pa'y anaimbag Sapay na in love kan samot kan kwanan. Win nga rod, adamot tan riknak para kan kuana. Kat simple lang mati solusyon dayta. Igatanga mun iti deodorant. Nagado dita pagpilyan. Ado pa'y dita titawas kan kalamansi.
Mabalin na mo't aradradan di kilikili na iti bulong ti bayabas. Nanang, pudno dya kinuna ni Eric. Anya ti kinuna ni Eric. Iso asana ka makaararam iti balasan. Kapot at kilikili power ko. Day di tatangyaw tinapig sa ti anglit na. Ang biso mo day tangaangaw tinangayatakan ko na. Natawid ko nga rod da ito'y kankuana. Katnupod nung ay ayatam ti may sa tao. Urayan niya pa'y ti angot kan lang ana. Kaya tumlata. Awan pa'y tinakita ka kasta babae, nanang. Imbag akin ni Eric. Tanasarakan nan ti true love na. Paray, daw mauawag dito sa cellphone mo. Madama ti trabaho. Awag-awagan dak. Bagpaiging ka, paray. Daw mauawag. Siya ngay, polos. Manasong bata mo, paray. Mabitlaan. Hello? Hello, Eric. Ni Cheryl daytoy. Si Kamat Kayam, Cheryl. Kumusta kan? I'm fine. Busy kan samat. Saan? Adda oras ko ang makisarsarita kan ka. Damagak la kuma. No apay, asaan kamutin nga agpaspasyar dito balay. Kaya't nak nga umayag pa share dito balayo? Apay, di nak mamimiss. Permi mamimiss ka launay. Bayam, umayak into na labi. O sige, orayan ka. Bye! Bye! Yahoo! Ay! Dua kami! Yahoo! Dua kayon ka ni Cheryl, paray. Awan paray! Antan girlfriend ko! Yahoo! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmart's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Ante, asino kadagiti agar-aram kin ni Venus ti masbet mo? Ni Vince, ni Gary, ni Joel, wenno ni Roger. Apay ko maasyak nga iti agpilay. Kat ni Venus magtimaki asawa. Damdamagak laang jibet mo, ante. No asino ti kayat mo apakiasawaan ni Venus. No lang nga ti pangipasaran, nagugwapo damay. Apay ngay akas ti dagiti agar-aram kin ni Venus, ante. Puro nagtatayag ken nagugwapo da. Kaslad artista. Kahit napintas mo ngamin ti kasinsin mo. Sa bagay matkit niya. Imalaken ka akas-lakas tila ti rupa na, ante. Natangos ti agong na. Natayag ken sexy ti pamagina. No siyaklaang saan anapatagay lang ha. Ti rumbeng apangibasaran. Kat jay ugali ti lalaki apakiasawaan na. Ay na, no siyakla amay sa. Ni Vince ti pilyak, ante. Kasla artista. Tituyak man tayo labalayo, insan. Agaramin daklaang iti reports ko. Apay nga idya balayaw. Kasano ang makaarami dak iti reports ko, ijay. Kat agsa sarunong mo dagiti sutors ko nga umay pumasyar. Di mo kayat ti kasta. Ay na, no siya. Kayat ko Aduti pa ka kumikumak. Saan aday tagpapaaram? Ibagam ang aming kadakwada. Asyak ti umay da pasyaran. Apay asikamoy lat tangaminan akanayon. Anya? Ay na, numabalin la kuma.
Ibagam nga dabalasang akasinsin mo akayat na ti agpaaram. Urayak ida dito'y balay. Agtal na ka man insan. Tarugyakit din iti aramida. Apay, addan na pilim nga agbalin a boyfriend mo? Medyo. Sino nga'y kadakwada? Ibagamot kanyak Ni Vince. Ay, iso talaga tibet ko para kan kainsan. Ay, bagay kayo sika. Naggwapo. Napintas ka man. Sigurado, napipintas kan nagugwapon tumo dagiti agbalin nga anak yaw. Kilay bagbagam. Awang gayam. Ada ka di pa panamin ton bigat? Awan, apay, ada pangawisam kanya. Mapantag shopping. Nakasilis ka no, katagiti kadakkelan amul tayo. Ay kayat ko dayta. Sige, mapantayin san. Ay na, nagado nga agpayso ti sil ita dito'y mula. Nagmayat daggatang. Wan nga rod insan. Mapantaman iji shop. 50% discount kanukat. Ay sige, mapanta. Venus! Mabit lang! Insan, ay ayaban na kamo day ta lalaki. Ariel? Si kamot gayam ti mga ayab kanya. Apay? Naragsakak ta nakita ka dito mall. Saan ka diyan nabayag kun nga ibagbagaking ka, nga agmit ta? Aywan anya. Nimsamot nga min basbasahin na giti chat ko king kay Facebook. Ay, insan. Panawa mong day ta pangit a lalaki. At dapay ngamin papanan may kiniinsan ko. Awisin kayo kung mga agmerinda tayo. Nabsugak pay. Oray sa dino ti kahatyo. Next time tulaangan. Sige, i-message na to O sige, bye-bye. Bye! Apay insan, asino day ta lalaki? Anyabot ng tilangan? Abot ti t-shirt na. Saan sapay ang nagbugboy ti saka na? Ay na, ni Ariel dayjay. Classmate ko di college. Idi pa yung agar-aram dayjay kanya. Di lang nagbayin. Kitaan na kumapay mo tilangan na ijay sarming Santo agaram kan ka. Agong nyo lang. Saanin ngagbagay. No natangos ti agong mo, iso flat nose. Sobra ka mat. Nasingpot ni Ariel. Agawis ngagmerinda. Adda nga tapamasahin na nga agawin. Agro-rupa mo't anabangkrap agar diniro. Ala, huston. Intakit din iji shop. By amon ni Ariel. Intulod na kan sabat ni Vince dito'y balay, Vinaus. O, nanam. Sa bali man ang lugan nga inusar na nang itulod kan ka. Kuna namot ngamin nga ado tilugan na. Nukas ta, baknang. Siguro. Tadyak pa'y madnaam amo dagiti naganak na nanang. Apay, kaayan ayat maun. Saan pa'y nanang? Sa anak maagap apuran no maipapan iti ayat. Ay rumbang laeng apilyam anaimbag jay pakirelasyonan. Saan abasta gwapo? Sige. Laglagi pam jay kanayon kung ay bagbagaken ka anak ko. Ugali ti kapapatgan. Cellphone mo samot jay itay pailang agriring. Jay man nagkulit nga agar-aram kanya. Kahit sung bata ma, Ay, jak kayat. Tadyak kurso nada. saan ka kading agpili-pili ating ko? Tanarigat ti makapili ti kugangi. Sa anak mo't anapili, manong. Ang nagpangit ti lang nga na dayjay nga agar-aram kanya. Lugpap lang nga rodan ti agong na. Nangisit pa'y. Naglawa pa'y ti muging na. Ne, di mo ba'y kaya tikasta? Kunada at tao ka no analawa ti muging na. Kat nalaing. Nasaya at mo't tanauman nga umaw-awag. Jak talaga kaya't asong batan. Aywan gaya manong. Sa dino ti papanam, nakasukat ka mat. Mapanak man nag-apply ti trabaho. Inrekomendanak ngamin ti kumpare kay. Apay, nauma ka na agdan janitor. Saan matakasta? Ngam nagrigat lang aro din ti trabaho, nabababay ti sweldo. Apay iji pag-applyam, dakkel ti sweldo. Dakkel ti sweldo ja kumpare.
Mekaniko ngamin kahit. Amom, ti agmekaniko. Ay kasusruwag ka. Nasingpat ka no kan naanos diapos na. Dakil ti sweldo na ijay. So padasag man mati mapanag-apply. Bareng maalaak. Ay katun amanong. Good luck. Ilibre nak to na maawat ka ti trabaho. Vinaus, adan ni insan mo abet, ijay salas. Berberokan na ka. Apay nga ta Di na nga ta na-receive ti text ko kunkwana. Nga ada-date mi kini Vince itangal daw. Saan siguro, tadda ka no pangawisan na kan ka. Takasaritak man. O insan, nasaya at nakasukat kan. Ni Vince, ti ka-date mo? Siyempre. Ay katalo tayo ang ag-date. Ijay tayo pansitan amapan. Sige, siyak ti chaperon nyo. Ay na, nag-chip matan. No ipanak i-date iti pagpansitan. Ay, sabagay matkit niya. Ijay nga rod social apansitan ti papanan nyo. Saan apansitan? Ijay mo napintas a restaurant Uy, nagadumutan to order mo amakan, Vince. Maibos na nga ta amin dagitoy. Maibus ta day ta, love. Love? Laban ati awag ko kan ka. Tamo ka sung batang tumat lang ti ayat nga idat-daton ko kan ka. Ala, mangantan, love. Unay mo tinday tiyo a tao. Kasi na busy na iti kasta unay. Nagdadakkel ti subo na. Oh. Sa kay agtitin nag-itingiwat na ti daduma. Arit nang tay tarakan ni nanang ko at akong ti panangan na. Apay? Naispalan ka. Ay, danong o ate o danong. Ay, sus, matay kansa mo tan adi na oras. Pitugok ti bukod na. Agasang mat namin day takagudwa sa kati baboy nga insobom. Crispy pa ka na day to'y, love. Ininot namin at ipanangan mo. Saan mo abigbiglaan? Kas ka lang nabisinan. Mala, ituloy kong ti mga love, ha? Saan pa'y anabso? Nagrawat mo tinday ito yung tao. May ahon sirbi ti kinagwapo na. Nakapatan. Oh! Agasam, naibos na amin dagit in-order na amakan. Saan mo't abutsyog ang nagatitikin na. At nga tadakkan abuhaya iti buksit na. Love? Ha? Nabsuga kon. Agyamanak iti panangilibrem kanyak. Anya? Kunak, agyamanak kadagiti foods. Ay na, syakmat gayam tinamnamaon ng agbayad. Agkalinduusan naksan. Awan na itugot ko a kwarta. Waiter! Yeman chit me! Kunak man na sikati agbayad. Tas sikati nangawis kanya. Ay, alipatak nga ron tinag-withdraw yabang ko. Kating ka ag-withdraw Sikapay lang tagbayad. Sir, pati tikit yun. Kitam? Manumad lang nga yati bayadam. Kita mo. 2,500. 2,500? Isang nga gasot lang dito kwarta. Mabain ako. Diyak ko maimayan. Mabila nga. Mapanak pa yung sigarilyo, Jerwar. Oy, Vince! Di nakpanawan. Agsubli ka. Awan kwarta. Hello, insan. Adda kami kin ni auntie dito'y pansitan. Insan, ada problema. Problema? Kasanoan na addaan ka iti problema? Kat nag-date kayo kin ni Vince mo. Kasapulak ti kwarta. 2,500. Alana, isend mo iti Gcash. 2,500. Pangalak nga iti kastangatan. Apay, adda problema ni Vinaus.
Anya ato 5 ti bagbagana. Ay, mabit lang insan. Takasaritam nanti. Ay, saanan? Narigat na makaawat na ita. Basta, sendan nak iti 2.5 itamot laang. Pagbayad ko dito yung restaurant ananganan mi kini Vince. Apay, nagnginan tikin na nyo. Anya klase amakan ti inserve da. Adda balitok na. Ipalawag kong turatan kan ka. Sige, agsend kan iti 2.5. Pangalak ngay kumay ti 2.5. Ay nainsan, unay mo day ta a problema ang nasumok mo. Nukas na, boss. Naawat ako niti trabaho. Wen, naawat kan. Amo ka na anos ka. Ket day tati kasapulan mi dito Italia. Kundi nakman nawawagan iti boss. Ay, sarlatang ano din. Ariel latan manong. Jak kayat amaw awagan iti boss. Wenno sir. Ay, Manong. Kapin anom ni Venus. Agpadpada kayo ng aming apelyido. Kapsat ko, sir. Isu tiburidak may. Ay, amom ni Venus. Classmate ko ide, Manong. Napayaga ko nga gar-aram ken kwa na. Sa naksamit atay. Ta sa anak akyot. Manong, saan nak nauawagan no di nak matulungan iti problema? Agtal na ka man. Agar-aram met gayam ken katoy baro abos ko. Apay adi mo sumbatan ken nagbaknang. Sino ti bagbagam abaro abos mo? Ni Ariel. Ni Ariel? Di classmate ko idi a flat nose? Wen, nalawa pa itimuging na ken langisi. Isu ti boss mo? Isu, nagdakal to Italian na. Saan ka nagpili-pili? Sumbata mon. Adak ita dito yung restaurant. Awan pagbayad ko iti kinan mi kini Vince at 2.5. Amang ano ada kwarta Manong. Isad mon adagos kanya. Makitak lang da Javins. Batanog ko tirupa na. Bastos nga ginbabaknang. Ala, saan kan nga gungot Manong? Kasapulak ti kwarta ita. Mataya kun iti bain ko dito yung restaurant. Agyaman ang unay tayo may kaadagos, ha? Nagpartak ka mo na nakadanon dito eh. Ada ka di magic mo? Ha? Awan ti magic ko. Inusar ko lang yung sports car ko. Dadya man eh. Kasta gayam ti sports car ako nada. Nagbasit mo't gayam. Si kalaan kita awan bilib na kanya kahit. Mano di bayadam, tabayada kon. Kalpasan na, duwata mo't ngag-date. Mababainak ka talaga kan ka, Ariel. Pasensya kan, ha? At gayam problema. Apay adinak inawagan. Thank you gayam, Kaputa inawat mo agtrabaho ijay dakkel atelier mo ni Manong ko. Basit lang dadya talyer ko. Mas daawak man. Naadaan ka adagos iti talyer? Nagabruda kami. Inan-ano sa tinagorno. Iso ti pinagpuunak iti talyer ko. Isumot lagayam anabayag nga awan ka. Iso abaro ka pa'y aging gaita ko nam kiniya. Agbiro ka iti ikasar ko. Sika ko man. Damag gayam Vince mon. Dayjay a Vince. Nailawlaw anak i-date. Nagadutikin na. Siyakmat gayam tinamnamaan na ngagpayad. Jak per dyan ni Vince. Driver di kumparik nga dutilogan na. Baknang alakay. Ay na, ini-stress na lang dayjay a Vince. Uray tanapintas kalata. Venus. Adamot lang ka dinamnamak no agaramakin ka? Anya lakit din aya. Apay kumaasaan ka asong batan. Kat nasingpot ka, kan nagagat ka. Sikat ti pakabuklan ti sapsapulak nga ideal man ko. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayaw,
iti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay Panang Tarabay. Anyalaki din! Ay, saan aron bang amaikan ititawid na dayjay abaldang? Tawan mat asawa na. Ne. Uray man pa'y awan asawa na. Itod tayo latamot ajar umbang para kang kuwana. Nagado ti anak ko manong. Saklaangan ti pang tadam di tawid na kuma. Ikaklaangan ni baldang iti kwarta na. Ay kat no kastalaang, tad adumat ti putot ko. Siyak lang arudan ti rumbang apapananday tatawid na. Siyak lang ti mangtid iti kwarta ni Baldang. Nagrigat ka mo ta nakasasa o manong. Sika tinagrigat akasasao. Surutan tayo latang aminan ti bilin dagiti naganak tayo. May papan ka dagiti tawid tayo magkakabsat. Tapno awan nariri, ading ko. Iparito ket daytoy agong ko. Iraman ko daytoy pingping ko, tapno ad-ad na, apo min kasa. Hoy, baldang! Oh, nasaya at ay may kadito'y balay manang. Talaga nga inururay ka. O anya, iyawat yo ka din kanyak jay titulo ti daga. Isungarod nga imayak ading ko, taumay ka kumakasarita. May papanay ti dayjay. Ah? Taapay? Kwa nga min ading. Amumat nga do ti anak ko. Uray dala sa nga pulo. Ay na, amok tituloy daytan manang. Kaya't mo atagi ko ang tawid ko. Ay saan ang mabalin? Baldang. Saan ang mabalin? Nakabudget ang dayjay. Anya? Nakabudget eh? Kaya't mo asawan? Ilakom? Kat, anya ngay nga rod. Kunak ano talunam? Wano aramidam abangkag. Uray no kastoy ti rupa. Sa anak ang makapagtrabaho iti daga. Makiasawa ka nga minan ay ti mannalon. Panagkunam ka di, adda mangayat kanya. Mannalon? Ay, imposible ang awan. Nabayag ko man ang inaramda. Lakay a mannalon? Imposible asaan da ka akayat. Itad mo jay tawid ko ta ila ko. Mapanak agparitoke. Anya? Ay, tila pang panunutom si Kabaldang. Day talaang ti pangigastusam iti tawid mo? Dakkel aba nagkanyak day tama nang. Nauma akon apangit. Kaya't kumitnan ti pumintas. Apay ana druwi-druwingan de tarupang Baldang. Daytoy dagiti kayat ko nga iparitoke, manong. Anya? Agparitoke patangusak daytoy agong ko. Daytoy pingping ko, patakkelek. Ay, Yosef, agmuuyong kan samot tayo. Siyakton ti kapintasan abalasang. Adon to ti agparinto mga agaram kanya. Iso nga itadyon tay tawid ko. Baldang, makisarita ko mga rugeng ka. Tagasam dagiti putot ko. Kinsida, Ay na, itadyon jay tawid ko, period! Oy, Petro, makikita mo ka rin dito lumabas. Ne, ni Baldang tata. Apay ayang. Balasang pa ta. Uray iso lang ang tinabati ang babae dito'y lobong. Jack Armand tata. Ah, kaapay man. Kit no naglaan. Karup-rupa iti karag. Uray at ang alawat itawid na. Bagay kayaw. Baro ka, balasang mag. Sayang mo dito'y kinatair ko no iso lang ti masawak tata. Kasano nga mo manalawat itawid na tata. Amo ka, tasak ti gumatang ititawid na daga. Ne, apay ilakla ko na ya. Wag, kasapulan na kano ti kwarta. Nakamuan na upangan anwan na. Ay, nung napindas ko siya akong ti gumatang di tadagana. Awan to mga min pulos pangay ayo na. Awan ka apil-apil na, tata.
Sino ang gwapo na ita Pedro? Kat, talaga mat anataan ni Pedro. Iso abarupay laang aging gaita. Gaputa na pili iti balasang. Apay, inan ano na kaya? Inuyaw nagkit din. Kat, umanay asangitan? Nagsakit tinakam ko. Tanang ko dagiti yung bagbaga na idilim mabasa ki Jayayanda. Bay, amla ka din. Iso ama pa nakagparitokin na talaga. Ay na, baldang ading ko. Mabalin ka di? Apag gudwan ta jay kwarta naglakwan? Ay sana mabalin. Anya gudong ay bagbagam. Ipagbagak lang mata. Apay ama sapul ng agungot ka ngay. No di mo kayat, di saan lang? Manong, itulod nakmat na iji paradaan tibas nga agpa Manila. Ay, agbiyahe kaya. Mapanak nga rod ang paritoke. Wala ka manusan mo nga ituloy dito a planom. Adda kanyak ti kwarta. Iso nga ituloy kun. Mabigbig da kan tupay nga tayo ito nagawid ka. Amangan no sa Anton. Ay, agura ka nga ruda. Tapitsurin ka pa dito yung cellphone ko. Taimbag ala apakalaglagi pa. Iti sigod arubam. Saanan? Apay alagi pampaylaan ngay ti sigod alanga. Ay, saan ka makaliplipat ating ko? Agawid kan tulat ta dito lugar tayo. Apay ajak betul makikita ni baldang dito lugar tayo. Kuang amin tata. Kalpasan nga intag ko yung bayad tinagara. Diyak mo makitaan. Napanin di Manila. Diyang agyan? Siguro tata. Nauman dito lugar tayo. Ibagba ngamin kini Pedro nga arman na ka. Ni Pedro peti ko na yun tata. Napili iti balasang tayo dyan. Bagay tatagpada na single. Diyak man mo. Awan sa matin plano ni ading ko ang makiasawa. Yaman amo. No apay ang nagpili nga may nagtibabaro dito lugar tayo. Basta awak man dito'y abaldang. Madimat la umawagan. No kasano ti bagbaga na pa nagparitoki na. San pa'y nga tanalpas ti operasyon daking kuha na? Apay, adu nga taaya ti impaaramid na. Unay kat nga minan, tatila malaglagip na. Jakman amo, no niya ti pinagninawan daken kwa na. Ta saan mo't ngamin ang napintas. Naglapad ngamin unay jalogpap nga agong na. Sakat nagpuskol dagiti bibig na. Baya mo, di mo uyaw, takap sa takak nga ron. Ay, kat sapay la kumangarod tatablan jay operasyon. Kat magunod na ti kinapintas at tartari gagayan na. Agkukuyog tayo nga gawin. Tapos saan tayo amarik na tibanog tayo? Ay, kawa na. Ano san tayo magmag na dito, abot-abot adalan? Sagat nagpigsa ti todo na itirabi. So nga raw, dadadanin na layo sa balay me. Tagay mato ti danom iya karayan. At sumungad alugan. Huwag nagpasok. Kailangan makita na ita, pro, aba na. Aglisi kayo. Tani, nagpartak. Ni, maparsyakan tayo. Kunakon ko. Ay, kitaan nyo dyan plate number na. Ireklamo tayo man tayo taan na loko, driver. Amo na nga damagmag na, pinartakan na kayo din nagpataray. Sana balay, tanaalak dyan plate number na. Apay, sa di ti pa na mabigbigat. Simangbot kanon kat ni Baldang. Kano nagawid? Jak amo. Basta nagawid ka nun. Isu ama panak man. Simbang gaya man. Di man la dimagas dito balay. Tinto pa'y di magas iji balay me.
Sige, umunakan, ta sumaruno ak. Ew! Ew! What's that? Iw-iw ka nga iw-iw? Ipos dayta. Sika ka din dayta, baldang? Excuse me, Vanessa na ang pangalan ko. Ah, sino ka tamon tinagan mo? Pati pa nagsaom sa bangin. My name is Vanessa. English ka pa yan. Baldang is awanan. Nauna is Vanessa. Ne, pimintas ka mat nga agpayso ading ko. Saanan alugpap day tagong mo? Saanan anapuskol dagita bibig mo? Angam, kaslamot bibig di pato. Kunaken ka manang. Siya kun ti kapipintasan dito lugar tayo. Ay, kunaklaki din di mon amuti agsao iti sao tayo. Kasta, tapno agkikinnaawatan tayo latta. Ay sus, mabain ako nga umabay ka baldang ading ko. Nagpudo ka matay. Vanessa tinagan ko saanan abaldang. Ah, sino ka tamo? Kat, pimintasak gaya man. Di pa tinagan ko papintasakon. Ay sus, matungpalan dyan rapahap mo agparintumang dagiti agaram ka. Tati pa nagkunayo. Kaya dagita nga agaram kanya. Ay sus, sigurado nga adudang agaram ka ading ko. Bak nang agwapo ti maibagay kanyak ikan. No kay ni Pedro. Gwapo lang. Ngam saan abak nang. Iso nga ekis itilista. Nagado tinabalbaliwan kini baldang anya manong. Wan nga rod, kaslasan mutan ani baldang day taragaway. Wan nga rod manong. Nakaraarte mutan. Pimintas nga minan kat. Kasano ngayon ngagbiag, no kasta mo tinagbalinan na. Oh my ka, Pedro. Aday pakitakin ka. Nay, anya dayta, tata. Malagip mo day puraw awan. Anang parasak ka datayaw, hindi namin sarngal daw. Ha? Nay, iso mo dayta nakaparada dita balay da baldang. Si Mang Pagtang. Kaya't mo asawin tata, lugan na dayta? Daka mo yung kasla ka no artista, iti kapintas na siya. Ha? Nay, kasano na pasama dayta nga tata? Among Pedro, napanggayam nagparito kay. Anya? Anya nga tan nga itila nga na ita? Nagpudaw pa ka ron. Ay sos. Katidamag ko, Pedro. Saan ka nung agsid-sida iti kumkumpurmay? Napili ka nun iti kang kanan na. Anya? No saan mo kaya titinapa? Anya nga roti sida ang baldang. Ay, baldang kala baldang. Vanessa kunakmat tinagan ko. Isu nga roti nakairwaman mi. Kan saan ka man anak arte? Kan nakapilpili. Tamarigrigat tayo laang. Maibagay nga rudmat dito'y beauty. Deta sidaan at tinapa. Ay kat ibagay mo Nagkuna ngamin. Agastusam amin jay kwartam iti panagparitokem. Kanday tapuraw avan. Nuag sida ka iti tinapa. Agreklamo kan? Hay, awan karbangam nga agsao kanyak iti kasta. Taapay ko mga awan. Nagbaliw lang day talangam? Binaliwam mo tan uray day taugalim? Apay, saan amabalin nga isublim man niya sigud asika baldang? Ay na, naragsaka ko no anyaman tinagbalinak ita manong. Diyak kay atin asubyan yay sigod asya.
Wala din ko. Tanagadumot yung tagreklamo aka aruba. Tapay ko mga reklamo da. Imalas ka no ti ugalim. Nagbalin ka no suplada. Kunamla ka no na sino ka. Di mo mo't ka no amon ti mang respetar ti pada matao. Kasapulan pa'y ayaday ta ita panawan. Nya ka ta pa nagsungsung batin deta balda. Patin samat ugalim. Kat imparitoke mo. Di mo nangagtimbagak, Pedro. Guwapo kan baknang ti kayat ko apakiasawaan. Nangag ko, saan nakatulan? Kat, anyangay nga rin aramidam dito sangwanak. Pumanaw ka na. Unay mo't ang makapadismayan dahi ta panagsasaong, baldang. Kat no inuy-uyaw nakmat ide. Apay, saan mo amalagip? Kaslad, adamot tapi mangit ka. Gapoy ti dahi tang ugalim. Anya! Baliwam dahi ta ugalim. Takitaam, pumintas ka. Kahit, napanan na ngayon ni Baldang. Ay kat nagpamanila manin Tapay. Diyak lamon no niya ti pagbalinan na. Nagparitoke manan. Nagruprupan to nga ililina na. Ay kat, masapul ba't gaem nga agsubli-subli para iti maintenance na. Kwarta manan ano kasta. Isu nga ruday tatikunak. Anya laki tinayada ito hinaramid ni Baldang iti biyag na. Maysa adakkel akam mali a desisyon. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.